ning kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu pu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala pu keng kekatamung kapagmasusyan, kapasalamatan, Barangay San Miguel, Lector Commentator, Arlene Esguerra and family, Raming and Mel Jimenez and family, Nestor Mila Ibay and family, Janela Maniago, June Faye CJ Ganya, Lilibet Asni and family, Rufina Kiambao and family, Arsenia Sunga and family, Adrian Tayag, Marina Tayag and family, Arnold Darren Abella and family, Lisa Baluyut and family, Jessie Ellen Dizon and family, Monico Merly De Leon and family, Mayor Roding Gonzales and family, Jonas De Leon for safe travel, Irene Bautista and family, Baby Lising and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Ashley Melissa Pangilinan and family, Consolacion Gonzales and family, Carter Angeles Espino and family, Remedios Maniago and family, Merly Macabali and family, Edren Maricris Suazo and family, June Maribel Gomez and family, Maricel Richard Canlas and family, Lorde Cuyugan and family, Ronnie Rowena Perez, Kenen Kim Kiambao and family, Janine Manalang, Rachel Michael, Paul Marie and Gabriel Marie, Nora Espino and family, Patrick Pernia, Rowena Perez and family. Personal a kayadwanan, Mayor Teddy Tumang and family, Eli Gold Gorospe, Asuncion UC, Lani Alegria, Raymond Jonalyn Pascual, Jesse Ginto, Justin Kiambao, Francisca Garcia, Angela Garcia, Jennifer Vergara, Jobit Between, Ikeo Levi Dionisio, Shane Ella Gomez, Juliet Tayag, Jordan Lising, Ricalyn Calma, Arnold and Catherine Maniti and family, Evelyn Aurelio for safe travel, Rosita David, Florecita Dumalaog for speedy recovery, Mylene, Myla Manalili, LJ Tayag, Heinz Carla Maniti, Mark Ian Vital, reng magmasusi king aldo da ring karelang kebaitan, Mary Jean Arsenal, Rosario Liwanag, Bernadette Ordonez, Renz Jesri Magtoto, Jose Santos, Dennis and Ann Francisca, Ramil Torno. Yabe tala naman pu keng kekatamung panalangin deng kaladua, Elisa Onofre, Teodosio Loreta Tumang, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Lauriana Esguerra, Gaudencio Sunga Senior, Darwin Tayag, Adelaida Florencio, Pedro Marin, Atilano Oliva Jesus Atienza, Antonio Dionisia Atienza, Candido Marieta Quizon, Florinda Calma, Remio Trinidad Malonzo, Elita Gomez, Francisco Tayag, Andrea Policarpio Tayag, Rebecca Enrique, Francisca Mamangun, Axel Rose and Harold Calma, Alejandro Jonathan Gomez, Juanita Diosdado Manuel Gomez, Eustaquio Carloto Emmanuel Tayag, Edilberto Catu, Nieves Catu, Antonina Muñoz, Jose Senior and Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Roselina Sampang, Adelaida Malonzo, Celso Flaviana, Jesse Policarpio, Arsenio Pangilinan, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Nancy Cecilio Junior Angeles, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Ignacio Filipinas, Noel Macabali, Reynirio Laniera, Loida Gomez, Rodolfo Dalusung, Romeo Ordonez, Conrado Vergara, Karina Santos, Ada, Manny, and Renato Mandap, Alfredo, Alejandra, Ligaya Gomez, Maria Torno, Bernardina Quizon, Jesus, Monica Sapanta, Jesse Sapanta, Ria Sapanta Ortiz, Teofilo Crisanta Sarmiento, Nathaniel Sarmiento, Jesus Leticia Pangilinan, Domingo Francisca Gonzalez, Victoriana Valdisno, Cesar Felicitas Vital, Felix Brian Espino, Kenneth Cruzado, Sarsi Vital, Carlito Erlinia Maniti, Eduardo Martinez, Leonora Roberto Gomez, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, ganakan tala ing panalangin ding anggang masakit, pagkaluban no sanang lubus a kapaldanan ning Ginu. Panalangin tala naman ding maldang kaladua, lalung-lalu na ding kaladua di Father Rudy de Guzman, Loreto Boy Tumang, Maria Ignacio, ampo ni Rufo Macaraeg Jr. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e taya pinsinan ing Dios a manigobra karing ordinaryung malilyari king bie tamu, kapamilatan da ring karaniwan a tau a akakayabe tamu. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban ing Ginu padalisayan na katamu at pakayapan. O Dios a malugud king tau, Ibpa ring pakakalulu. Ing kasalanan ngangatngatan no ring pusu mi, ding bie mi, at ing kekaming yatu. Bustan mung itumpak nong Jesus a Anak mu ring gamat na kekami, ban padalisayan na kami't ibalik king sadya ming kaganapan. Bustan mung ing ganakan at patawad, tagkilan na kami king kekeng kasakitan at kesiasan. Karing sakit gigitis kekami king kaplas ning kelan kapanayan. Bustan mung itumpak no ring gamat na kekami, karing kapatad mi at king yatu, ban pakayapan na kami't iligtas. Kanita, makaibie kaming tune papuri keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king kadua rang libru ding Ari. I Naaman dinulung ya king ilug at miglungad yang pitung ukdu king Jordan, antimo ing penabilin na keyang Eliseo. At misubling pasibayu ing keyang laman, melinis antimo ing laman ning metung a bingut. King pamagbalik na kang Eliseo, kambe ring sablang mamantabe keya, melaus ya kilub bale at king arapan nang Eliseo. Nganang migsalita, "Ngeni ku akilala king alang aliwang Dios king mabilug a yatu, nune mu ing Dios ning Israel. Ngeni, tanggap ko sanang metung a regalu kening kekong talasuyu." Dapot i Eliseo nganang mekibat, "Nung makananu yang mabie ing Ginung kakung susuyuan, makanyan kung tanggap e nanu man." I Naaman pamilitan neng tanggap, dapot tinanggi ya i Eliseo. I Naaman nganang sinabi kaniti, "Anti na ning e ko bisa, paintulut yu kening kekong talasuyu ing mipagkaluban yang gabun a agyu rang idala ring aduang asno. Uling ing kekong talasuyu, kapilan man, e ne malyaring mampang ain a durukulan, o kaya nanu mang sakripisyu king aliwang dios nune mu king Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune, ing pangaku na king balen ning Israel e na kalingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu, purian me kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ganakan me i Jesucristo a sinubling mebie at menibat king lahi nang Aring David. Ya ing mayap a balitang panaral ku. Magkakasakit ku at makatanikala anting kriminal, uling panaral ke ing mayap a balita. Dapot ing amanu ning Dios e malyaring itanikala. Pibabatan ku ing sablang bage alang-alang karing pinili ning Dios, ban kamtan da naman ing kaligtasan a manibat kang Kristo Jesus, at ing ligayang alang kapupusan. Tutu ya iting kasabian, nung mete tamung kayabe na, mie tamu namang kayabe na. Nung manatili tamung mibabata, makipag-ari tamung kayabe na. Nung isakwil taya, isakwil na katamu mu naman. Nung e tamu tune tapat, ya manatili yang tapat. Uling e ne asakwil ing sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Pasalamatan yu ing sablang mangapalyari, uling iti ya ing buri ning Dios king pangayabe yu kang Kristong Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakbe nang Jesus papunta king Jerusalem, dinalan ya king angganan na ning Samaria at ning Galilea. Inyang dinatang ya king metung a baryu, selubungan de ring 10 leprosuan. Tinuknang lang makarayung bagya at kinulait la keya, "Jesus, Ginu, malunus ka kekami." Inyang ikit nong Jesus, sinabi na karela, "Lumakad kayu at pakit kayu karing pari." Kabang dalan, kinayap la. Inyang apansinan na ning metung karela ing kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya arapan nang Jesus at pepasalamat ya keya. Ing taung iti metung yang Samaritanu. "E la wari 10 ring kinayap?" nganang kinutang Jesus. "Nu la karin ding siyam? Ala waring migbalik a minye kapurian king Dios, subali mu kaniting dayuan?" At nganang Jesus keya, "Talakad ka at makona ka, kinayap ka, pauli na ning kasalpantayanan mu." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kabud apansinan na kanu ning Samaritanung ating lepra, ing melinis ya balat, kinayap ya king kayang sakit, ing mumunang gewa na, migbalik yang papunta kang Jesus. At kukulisak ya kanung mitmung tula, pupurian ne at pasalamatan ing Dios. At migsakab ya king arapan nang Jesus, at pepasalamat ya kang Jesus. Ngeni, ing masanting a pansinan tamu, nanu ing meging reaksyun o pakibat nang Jesus kening gewa na ning Samaritano? Nanu ing kayang sinabi? Pakiramdaman yu pu, ngana, e wari 10 la reng kinayap, ante lu deng siyam? King tono na pamu ning pamagsalita na ning Ginu, mekad balamu mo metung yang taung ating paginakit at manintun yang kapasalamatan. Balamu mo mengari yang magsentimiento de corazon ing Ginu. Ngana, ante lu ring siyam? E wari 10 lang mipaldan? Ot metung ya mu ing migbalik para pasalamat? Balamu mo mengari yang metung a teacher. Karakal na apabiasa, karakal na pigtiagan tirung sumulat, karakal na apabiasang memilang, karakal na tirung mamasa, karakal na apalwal gelingan, tigkilan a bie. Pero ngening minasensu na la ring kayang meging estudyante, ala nang makaganaka kaya. Metung ya mu itang meg-abroad, at balang mumuli ya, pagdala neng Toblerone. O ita mu. O kaya naman, mengari yang metung a ima, beit na la at peparagul deng 11 a anak. At ngening matua ne, ya nang dili king bale. Metung ya mu ing papasyal, metung ya mu ing mangumusta, metung ya mu ing magdalang pamangan kaya, metung ya mu ing babie pera kaya. Ante lu ding 10? Kaluguran kung kapatad, mekad akutang tamu, e da kaya aisip ing magbalik la king Ginu? O magbalik tamu karetang taung ginawang mayap kekatamu? Ing pakibat, aisip da. Obat e la migbalik nung aisip dang magbalik? Atin la kasing mialiwang sangkan. Megumpisa nong minisip mialiwang excuses. Ngana siguru ning mumuna, "Ay, aintindian na na. Kilala ke yan. Mapagpasensya ya." Ing kadua ngana, "E ne man mimua yan. Balu ke yan. Maganaka ya." Ing katlu ngana, "Ay, atin tanang representative. E tana kailangan muntangan kaya. Atyu ne ya pu la ring." O kaya, ing kapat ngana, "Atin keng date ning jowa ku. Ilabas ku pa mu ing lakad mi." At ing kalima ngana, "Busy ya, mapagal ya, stress out ya. Inya, e ku ne pa istorbuan, papagpainawan ku ne pa mu." Ing kanam, makanyan mu naman ing matulid na. Okupadu ya. Pota, nung puntalan ke, makaistorbu ku pa kaya, makayabala ku pa kaya. Ing kapitu naman ngana, "Ay, i-my day ku ne mu. At kaybat, padala kung text message kaya, at i-personal message ke pa. Uling ala kung oras ban puntalan keng personal." Ing kawalu ngana, "Ay, buri neng asadung matua, padalan ku ne mung ulam na. Ing kasyam naman ngana, aba, obra na ita. Gewa na mu ing katungkulan na. Obat, pasalamatan ke. Kaluguran kung kapatad, manintun yang pasalamat ing Ginu? Ing pakibat, ali ya. E ya manenayang pasalamat. E wari, ya mismu sinabi na, inyang milabasan a Domingo, ketang tauli nang dake ning Ebanghelyo. Ing tune kanung talasuyu, ing tune ipus, ing tune alipan, kayari nang gewa at agampanan ing kayang obra, ing kayang obligasyun, sabian na king kayang sarili, "Mistula ku mung alipan, gewa ku mu ing kanakung katungkulan. Inya, e ku mangaintulid kapasalamatan." Nanu talaga ing panintunan na ning Ginu? Kaybat mu kanung dinapat mayap, e na ka manenayang pasalamat. Nanu ing panenayan na? Ing panenayan na, kasalpantayanan, e kapasalamatan. Kasalpantayanan, e kapasalamatan, ing panintunan na. Inya, kening migbalik a Samaritano a kinayap, nganang migsalita kaya, "Kinayap ka, pauli na ning kasalpantayanan mu. Mipaldan ka, pauli na ning kasalpantayanan mu." Nanu ya waring klasi ing kasalpantayanan na ning Samaritanong kinayap king keyang lepra? Anti ya kanini. Ikit na at apansinan na ing kayapan a gewa na ning Ginu kapamilatan nang Jesus a kalaban na. Mipaldan ya king keyang sakit kapamilatan na ning metung a taung e da kasabi, kasaman da. Penandaman na ing kayapan ning Dios agyang keng metung a dayuhan a ala lang pakialam king metung at metung. Penandaman na ing magligtas nang upaya ning Dios kapamilatan na ning malasakit nang Jesus, malasakit a alang pipilinan. Migit king sabla, ikit ne ning Samaritano ing lupa na ning Apung Ginu king lupa nang Jesus a pepakit lunus, ganaka, at malasakit kaya. Potang akakit taya ing Dios, pelalung king lupa deng taung kasaman tamu, e ta kapad, e ta buri, malalam ta na kasalpantayanan. Bista man pu e ak kutang, inya pung megaral ku Chicago, atin ku pung akaklaseng Aprikano, Kenyan ya pu. Inyang mag-graduate kami king program, spirituality, atin ya kanung metung a karanasan a e na akalingwan at kinuwentu ne kanaku. Kaba kanung palual ya king train station, atin yang asaganan magpalimus, pulubi. Agyang Amerika ating magpalimus. Manyad ya kanung $1. Oneng uling atin ya pang oras, e ne dirinan $1. Binye ne ing kayang panaun. Inagkat ne kanung mangan, maugtu, king McDonald's. Sinali lang hamburger, french fries, ampon soda. At mengan lang miyagnan, mipagkilala la, mipagkwentu la. Inya kanung ume neng mako, ining akaklase ku, migpasalamat ya ing magpalimus. Uling e ne mu pepakabsian. Nune dirinan neng oras at dirinan neng importansya. Ngana kanu ning magpalimos, "Thank you for your kindness. I know you are a good man. And I can see and feel Jesus in you." Salamat king kekang kayapan at ganaka, paniwalan ku, mayap kang tau, at akakit ke keka ing lupa nang Jesus. Kaluguran kung kapatad, oyan ing malalam a kasalpantayanan. Potang agyu ta neng kilalanan ing Dios a mabie, a kikimut karing kapara tang tau, kaparang taung e ta buri, e ta katulan, kasaman tamu, dapot gagawang mayap kekatamu o kenu man. Abe-abe tamung ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, a malambat nang linugud kekatamu, bayu taya pa malyaring luguran, at mitimawa kekatamu kapamilatan ning kayang Anak, Jesucristo. King balang kayadwanan ngatang manalangin, Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ulitan taya pu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban ing malugud tang Dios, panuanan ne para king sablang binie na kekatamu, ing lugud ning Dios, ing bie ning Dios, ing pamanantabe at sikanan ning Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatamung pengari, at ding anggang meging mayap kekatamu, ban ing Ibpang atsu banua, panuanan no ngan at papanatilian ing lugud na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatang kabalen at ing kekatang bansa, ban ing Dios gawan na katamung mitmung kapasalamatan karing minuna na kekatamu para king pibandian ning kultura a amana ta karela at king kasalpantayanan a pepayabut da kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kalulu o daralan kasakitan king karelang katawan, ban ing malingap a Dios panuanan no ngan, ban king kapasalamatan king kekatamung tinggap, ipagdala ta lang lugud, katimawan at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para kaniting komunidad Kristiana, ban ing Ibpang atsu banua, panuanan na kata ngan, ban abalu ta keya ing kabaldugan ning kapayapan a lub at kapasalamatan, at apayabut da iti karing kekatang anak at kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie, at ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O mayap a lub at malugud a Dios, anti na ning tinanggap keng alang bayad keka, alang bayad kami naman sanang mamie at mirake. Ban ditak mu man, makapakiwangis ke keka at king wangis ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya pu ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia, yatad na kami king kekang ligaya, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus kami king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita makiagum kami karing anghel at santo, kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu't magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning malalam tamung kasalpantayanan king Ibpa, keya abe-abe tamu ngening manalangin. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. At ngeni masaya tang idake king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan kekayu ngan pu. Peace be with you. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie, uling Ginu ya ngeni't manggaman king alang angga. Amen. King kasalukuyan pu ding larawan ding Mindu atyu la king Sabanilla Chapel, at bukas pu, ilipat tala keni king San Miguel. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat king Dios.